Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel Pandawa Farm. Oke, kawan-kawanku semua, saya akan menjelaskan tentang tanaman indigo vera, legum yang sangat bagus sekali buat pakan ternak. Jadi proteinnya sangat tinggi. Nah, ini bisa dilihat ya, ini di lahan bank pakan saya. Ini yang sudah dipanen kemarin, indigo veranya. Ini tumpang sari dengan rumput pakcong ini. Sudah tumbuh bagus lagi ya. Nah, ini saya menjelaskan tentang cara tanam indigo vera dengan setek batang atau pakai batangnya langsung. Ini contohnya ya, biar kawan-kawanku percaya kalau pakai setek batang itu bisa tumbuh apa enggak. Ternyata di sini bisa tumbuh, kawan-kawan. Ini bisa dilihat ini contohnya. Nah, ini lahannya kakak saya ini. Nah, ini pakai batang aja ini langsung ditancapkan. Hasilnya seperti ini, kawan. Ini tumbuh ini. Ini ditanami juga tuh. Ini juga dah. Nah, ini ada tanda-tandanya ya, hidup. Ini pakai batang langsung ditancapkan. Nah, itu juga ditanami. Nah, ini bisa dilihat ya. Jadi pakai batang langsung ditanam bisa, kawan-kawan. Ini contohnya. Tapi kadang ada juga kalau kita mencoba pakai batang banyak yang mati. Itu juga banyak. Tapi ini juga ada yang hidup. Bisa dilihat ya, ini tumbuh bagus ya. Nah, ini memang dari stek batang langsung ditancapkan ini. Jadi kalau teman-teman nggak percaya ya, ya harus percaya ini. Memang kalau pakai batang juga bisa hidup ini. Ini contohnya yang sudah dipraktekkan ini ya. Nah, soalnya kakak saya kan pengen tanam indigo vera kemarin. Lihat tanaman indigo vera saya ini kan bagus. Terus coba ditancapkan pakai batangnya itu. Ternyata bisa tumbuh. Ini indigo vera saya belum yang saya panen, ini sudah rimbun sangat tinggi ya, bisa dilihat. Nah, ini bagusnya sudah kita panen, tapi karena pakan stoknya, stok di kandang masih banyak ya, belum saya potong ini indigo veranya. Oh, sampai saya rimbun kayak hutan indigo vera. Jadi masih bisa ditumbang sari dengan rumput. Oke, kawan-kawan, semoga video saya bermanfaat dan barokah bagi kita semua. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.